Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Joto no keha sirimung, mami hing khe Kaubru no tui ye chung joto Bru tongnai Tripura, Mizoram, Assam, Tripura hambao pai ye tong ou, Bangladesh, Myanmar rao pho no. Akhe abo Kaubru no hahmo dei yo tini yo chung recognize rao khe nai ni baoh panda wo haba juda juda khe lamo ni kaukma sei. Buskang wo khe Bru Sahitya Academy, YBA, BSCO, bo kthunglaimo panda keha Agartala wo. Abo zaga khe, tini yo Agartala ni Holy Cross aro wo ong nai. Akhe saltheh khe bale Asapoli Holy Cross hing ye naima Agartala ni aro wo ong nai. Akhe saltheh khe bale nougkha sal 24 bai sal 25 sal noi aro wo ong nai. Abo khe Kaubru no tui ye keha workshop ong nai. Aboro wo, boro details khe ye narwai kma kma bo le chung mai sao ya. Boro ni program ni keha banner, abo no chung nuhsao ye srai srai khe samai ou. Are pho boro narwai houhgra spo spo ong tong ha, bo le chung si sao ya. Akhe group rao wo pho no ri yagmo mai ya ong tong panda wo. Akhe bo no joto suh sponsor rangkhau poicha khe nai khe, tini yo chini Bru ni bsing yo keha department tongmo, PVTG ba PTG, akhe TRP hing ye Director of TRP, PTG, bo ni bai khe Government of Tripura bai khe ye, bo no zai khe ongmo ong ou. Are bo ye, boro joto bo panda wo nangkhruhnai bai, akhe joto suh mainsaonai rao mainsing phehnai ni baoh panda wo, boro wo khupo ri ye tongmo, joto chung phaimaimo pho ongmai ou, ong ya.